Республикӕйы сгуыхт журналист, фыссӕг, уӕздан ӕмӕ ӕгъдауджын адӕймаг, газет «Хурзӕрин»-ы рагондӕр кусджытӕй сӕ иу, газеты сӕйраг редакторы хӕдивӕг Биазырты Роланд 40 азӕй фылдӕр радта ацы газетӕн. Йӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ лӕггӕдтӕ та ирон журналистикӕйы раз цъус не сты. Скъолайы ахуыр кӕнгӕйӕ дӕр фидӕны журналист фыста уацтӕ ӕмӕ чысыл радзырдтӕ ӕмӕ сӕ мыхуыр кодта районон ӕмӕ областон газетты фӕрстыл. Цхинвалы пединституты каст фӕуыны фӕстӕ кусынмӕ бацыд газет «Советон Ирыстонмӕ» ӕмӕ дзы кусы абоны онг. Ныр рагӕй чи кусы, уыдонӕн уӕлдай аргъ кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ацы куыстӕн сӕ зӕрдӕ сӕ уд дӕттынц ӕцӕгӕй дӕр ӕмӕ тынг хъӕугӕ адӕм сты ныртӕккӕ дӕр. Сӕ иу Бязырты Роланд, мӕ хӕдивӕг. Уый дӕр тынг рагӕй кусы, стӕй у фыссӕг йӕхӕдӕг. Ахӕм дзӕбӕх цыбыр радзырдтӕ йын ис. Алкӕцы дӕр дзы цыдӕр нысанимӕ хъуыды кӕнын, хъуыдыйы бафтауы адӕймаджы. Йе рмдзӕф дӕр, алцыдӕр ацы адӕймаджы йӕ уӕздандзинад, йӕ быхсондзинад, йӕ ахаст адӕммӕ дӕр, коллективмӕ дӕр. Нӕуи дӕр йӕ фӕлтӕрддзинад уыйбӕрц стыр аргъ ын кӕнын ӕмӕ уый мын ам куы нӕ вӕййы, уӕд мӕнӕ цыма уӕлдӕф мын нӕ фӕфаг кӕны, афтӕ фӕхатын мӕхи. Уый иуырдыгӕй мӕн уымӕ гӕсгӕ ӕппӕты фыццаг мӕ зӕрдӕ зӕгъы, бирӕ фӕцӕрӕд ӕмӕ йӕ къахы ных дӕр куыд никуал срисы, ахӕм амонд Хуыцау саккаг кӕнӕд. Цалынмӕ йӕм тыхтӕ ис, уӕдмӕ цӕмӕй немӕ уа ӕмӕ немӕ куса. Биазырты Роланд куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ уыцы дуджы ирон журналисттӕ сӕ куыстыл уыдысты бирӕ иузӕрдиондӕр. Бӕрндзинадон ахаст куыстмӕ ӕххӕст кодта стыр химӕдомындзинад. Уӕды газеты стыр коллективы куыстой бӕрзонд профессионал журналисттӕ ӕмӕ фысджытӕ, зынгӕ советтон ӕмӕ партион архайджытӕ, кӕцытӕ ном кодтой газетӕн. Уыцы заман периодикон мыхуырӕн уыд стыр ӕндӕвдад ӕхсӕнадыл, ӕмӕ газеты тираж та уыд 14 000 экземпляры. Хурзӕриныл 100 азы кӕй сыххӕсти, уый цъус рӕстӕг нӕу, цъус азтӕ не сты ӕмӕ ис азты дӕргъы йӕ адӕмимӕ фӕссыдис мӕ ӕрхӕццӕ ис абоны онг мӕ ӕппӕт йӕ хъыгты, йӕ цинтӕ йӕ адӕмимӕ дих кодта ӕмӕ афтӕ рауадис мӕ газетӕн йӕ фыццаг номеры рацыд ног азимӕ баиу ис ног азы фыццаг бонимӕ. Мӕ нӕ газет коллективӕн арфӕ кӕнын. Газеты рацыдыл 100 азы кӕй сыххӕст, уый охыл дӕр ӕмӕ ног азы сӕраппонд дӕр мӕ сӕ уарзы иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ сӕ сфӕлдыстадон архайды дӕр ӕмӕ сӕ хисӕрмагонд царды дӕр. Ӕмӕ арфӕ кӕнын ӕгас Ирыстоны адӕмӕн дӕр сӕ азтӕ сыл хуыздӕрӕй-хуыздӕр ссӕуӕд, аз-азмӕ хуыздӕр ӕмӕ амондджындӕр кӕнӕд. Ирон аив дзырды дӕсны Биазырты Роланд ӕрмӕст журналист нӕу, уымӕн мыхуыры рацыд фараст чиныджы, уыдон нымӕцы радзырдты ӕмӕ публицистикӕйы ӕмбырдгондтӕ. Алы уацмысы дӕр автор бӕстон ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ дзуры ӕхсӕнады хъӕндзинӕдтыл, раргом кӕны адӕймаджы миддуне, уымӕн йӕ цард, йӕ зындзинӕдтӕ, йӕ уарзт. Роландимӕ ӕз раздӕр типографияйы куыстон. Мӕхирӕн 20 азы дӕргъы редакциямӕ рахастан, ракодтой мӕ кусынмӕ. Уырдыгӕй дӕр афтӕ зыдтон, Роланды куыд хорз кусӕг, ӕгъдауджын адӕймаг. Мӕ ныртӕккӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ Роланды къухайст, мӕ армдзӕф алкӕцы материалыл дӕр зыны. Афтӕ балӕгъз кӕнын байдауы ӕрмӕджытӕ. Мӕ адӕймаг мӕнӕ сӕ афтӕ дон нуазӕгау, нуазӕгау адӕймаг афтӕ сӕ айсын байдауы йе рмӕджытӕ. Роланд уӕлдай дӕсныдӕр у сатирӕйы жанры фыссынмӕ. Фыссы радзырдтӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Сгуыхт журналисттӕн кад ӕмӕ аргъ кӕнынц йӕ коллегӕтӕ. Хорз ном ын ис, чи йӕ зоны, уыдоны хсӕн дӕр. Уый у зӕрдӕхӕлар, уӕзбын ӕмӕ цӕстуарзон адӕймаг. Редакцийы коллективӕн Роланд у ӕввахс ӕмӕ уарзон адӕймаг. Цӕмӕйфӕнды дӕр ӕм бафӕрсын байдам алхаттӕн радты бӕстон дзуапп. Кӕд уӕззаумӕ ахсджиаг куыст кӕны, уӕддӕр йӕ куыст ахӕм афтӕ тынг уарзы ӕмӕ дзы фӕллайын нӕ зоны. Роланд редакцийы ӕвзонг фӕлтӕрӕн алы хъуыддагӕй дӕр у цӕвиттойнаг, ӕнӕвгъауӕй сын амоны журналисты куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Нӕ зынаргъ Роланд, нӕ зӕрдӕ дӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, бинонты амонд ӕмӕ царды ӕппӕт хӕрзиуджытӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы кусджытӕ дӕр зӕрдӕбын арфӕ кӕнынц газет Хурзӕрин-ы рагондӕр кусджытӕй сӕ иу Биазырты Роландӕн, стӕй ацы мыхуыры органы коллективӕн, газеты ӕнусон юбилейы цытӕн. Ӕмӕ сын зӕгъӕм фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон».